Vous aimez l'avion, vous? Moi, j'aime bien prendre l'avion. Marqué la dernière fois, on a eu un problème. On a bien failli rester. C'était à Orly au décollage. Les volets sont restés coincés. On n'a pas pu monter. On a quitté la piste, on s'est planté dans un champ. Ça arrive plus souvent qu'on ne croit, il paraît. Ça y est, on décolle. Enfin, j'espère. Bon, bah ça va. Il roule bien longtemps, je trouve. On arrive en bout de piste, non? Merde! Ça va pas crier comme ça, vous m'avez fait peur. Pourquoi il décolle pas ce putain d'avion? Ah, vous avez remarqué, vous aussi. Ça y est, on a décollé. Vous avez peur en avion ou quoi?